Hello. Yun, pumasok siya. Wala, nagtatago. Hasag, yun! Oh, teka lang. Hoy, huwag ka mga kalit! Kuya, huwag maawa ka naman kay Milo. Okay. Cut! Milo! Halika, Milo! Halika, please. Milo! Fetch! Bakit ayaw mo? Halika! Fetch! Give me the ball. Ay, mali pala. Yes, sabay pahaman. Fetch! Okay. Milo! Sit! Milo, sit! Hilki! Ooh, cute. Pera ma. Kaya, halika, puti, I choose you. Ooh, baby puppy. This is a baby puppy. Napakaliit. Napaka-cute. Bagong panganak ng Sunday. Tama ba? Sunday ba? Yes. Ang Sunday. Ooh, tignan yung lips niya. Oh. Are you okay, little baby? See, balik na natin siya. Yan. Ikaw, patudayin mo yung anak mo. Champy. Introduce mo yung dog, Champy. Wala kang nagagawa. Ganyan lang siya.